Baik, kita akan unboxing mainan untuk bayi yang bernama Baby Fitness Piano. Nah, ini kemarin untuk belinya di Tokopedia. Baru datang, belum dibuka sama sekali. Ini masih nakban. Kita akan coba buka isinya seperti apa. Nanti kita lihat bersama-sama. Oke. Di dalamnya kita akan lihat apa aja ya. Oke, udah habis. Ini ada yang lain. Ada kertas petunjuknya. Ini ada mainan, terus ada ini apa? Nah, ya kan nanti dipasang. Terus ada matras, ada pianonya yang pakai baterai bukan pakai cas. Ini ada standnya. Matras udah, 1 2 ya kelengkapannya. Untuk gantung mainan. Oke, apakah cuma itu? Coba kita lihat kelengkapannya di belakang. Tongel ke ada, duit ada, piano ada, ininya, standnya ada, matrasnya ada, mainannya ada, gantungannya ada semuanya, talinya ada. Oke, komplit, sip. Tinggal kita mau pakai, tapi ini belum bisa kita coba karena belum punya baterainya.